Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúru goijjóm de grade 6 or memaza loiyóre ki goijjóm? Cúru goijjóm. Toh cúru goijjóm de ni, zarga, pum ying loiyóre. Yó kunzi naur loiyóre cúru goijjóm. Toh cúru goríbar agottún eçé toh uottún hoó diyé de ki agottú kessére saité hoiyé. Toh añára kessére saiyóm. Kessá imma de ziín main main hotá asé, important hotá asé, eçé iín kessá imma de ki gorí diyé, buzé fán goríyore diyé, báñgiyore diyé. Toh étella bóli añára kiyóre saiyóm? Kessére saiyóm. Yó kunzi naur kessére saiyóm. Fori sai, kesse appue. Kesse appue mane girá girá, dóro dóro asé de kesse inore añára ki goijjóm? Kúliyóm. Number 3, kudo. Kudo, ရေလမ်းတွင် တစ်နေရာမှ တစ်နေရာသို့ ကူးသန်းသော လှေ သင်္ဘော။ ရေလမ်းတွင် mane fanir rastar mazé, တစ်နေရာမှ တစ်နေရာသို့ ek zagattún ek zagar mazé, ကူးသန်းသော လှေ, ကူးသန်း mane fara de, fara de, no, yáte but. Fanir rastattún ek zagattún ek zagar mazé fara de no, yáte but. Ar motolob kudo mane faron. Ek zagattú ek zagat zon eri. Number 2, ကျိုးတဲ့ မပြည့်စုံ, မပြည့်စုံ mane furaiya noó. Ar motolob añára yáñttu dórit faijjum de, ကျိုးတဲ့ mane gori fore dórit faijjum. Number 3, လျှော့ချ စိတ်တွင်းလျှောက်သည်။ စိတ်တွင်းလျှောက်သည် mane dil kengorón hafon, dil ektorfiya no tákon hoóre hoó de eriya. Number 4, ချိန်ခွင်ညွှန်း။ ချိန်ခွင်လေး၏ အလယ်၌ တည်ရှိသော လိုက်ခံရာအပိုင်း။ ချိန်ခွင်လေး၏ endilla faldar, အလယ်၌ တည်ရှိသော mazé asé de, လိုက်ခံရာအပိုင်း háte dóre de hissá ókkol. Ar motolob añára yáñttu hoóit faijjum de, faldar keñçare hoóit faijjum. Number 4 furaiye, 5 mazé zaiyum. Number 5, ပူစာ နားပူသည်။ နားပူသည် တဲတလဲလဲ တောင်းဆိုသည်။ နားပူသည် mane egeza egeza mane ki gorón? Kusal gorón. Egeza egeza kusal gorón. Nore hoóit fariyum, egeza egeza magon, egeza egeza kuzon, egeza egeza hoó de yíanore ki buli hoó? ပူစာ buli hoó. နားပူသည် mane egeza egeza magon, တလဲလဲ, တဲတလဲလဲ တောင်းဆိုသည်။ Bar bar, bar bar kuzé dibare buli hoó. Number 6, ပေးဝေ။ ချေးချေးက သုံးသောငွေချေး တစ်ဖက်၏ တစ်ဝက်။ ချေးချေးက age age, သုံးသော estemal goré de, ငွေချေး rufar thiañ, တစ်ဖက်၏ ek hánar, တစ်ဝက် eddók bóli. Ar moto rufar thiañ hoit faribó. Number 7, ရွယ်။ ရွယ် mane တန်ဖိုးရှိသော ရတနာ။ ရွယ် mane endilla kimoti ola híra, johár endilla hoit fariba. Híra, johár, conna, inore hoit fariba kimoti ola jinis ore. ရွယ် mane kimoti ola jinis. Number 8, ရှေးဦးစွာ အဆောက်အဦး အစ အလျင်။ Mane fottóm cúrut, အလျင် mane yó zoldi yó hoit faribo, taratari yó hoit faribo. Number 9, တပည့်တော် မရိုးဖြောင့်သော စိတ်။ Mane dil ettorfiya no de endilla dil. Ar motolob añára yáñttu hoi faijjum de, hóraf dil buli ore hoi faijjum. Hóraf dil. အဓိက အချက်များ endilla mane important ola, zorurot ola halot ore, tinnó halot di añára inore saiyum. စိတ်ဓာတ် မကောင်းသော ရွယ်ကုန်စည်သည် လောဘကြောင့် အဖိုးတသင့် ထိုက်တန်သော ရွှေခွက် ဆုံးရှုံးရသည်အပြင် အသက်ပါ ဆုံးရှုံးရသည်။ စိတ်ဓာတ် မကောင်းသော endilla bála dil no de, hóraf dil ola, ရွယ်ကုန်စည်သည် zibá híra johár ola códor zibá asé íba, လောဘကြောင့် lalsí gorónot fore, lalsí goijjé de, lalsí ola, Apu tati tai tendo. Endilla kimoti 1 lak tiañ basa zade endilla. Cekua tun cun yadi api. Endilla cúnar hoddawa dóngco ói baade yó atta ba tun cun yadi. Mani ita zanodde ki ói zaito saiye, hálas ói zaito saiye. Toi yiántu mani buzá zadde ki, bec lalsi goille atta lon no fai, yiánoré buzáito saiye. Nombor neire saiyo. Saita kondo yue kunji ji. Bala dil asé de, sodor iba. Bala dil asé de, híra juhar bese de, sodor iba. Yuta pyo mendo jong. Endilla sada dil loiyore. Apu tetting, endilla kimoti ala 1 lak tiañ bes. Apu tetting thai do, endilla kimoti ala 1 lak tiañ besa zade. Cekua go, cúnar golos, cúnar hodda ibare, pain ta ya i, ibar giros boni faijje. 1 lak tiañ diyore, iba loit faijje. Nombor 3, miye bua na yaudi, miye mani nati, abua mani ki? Dadi. Miye abua na yaudi, nati edde dadi duni zone. Turo kong ni, endilla bala manuccúa, tue tun yati fim, lot fonor zoriya, lot faiye de. Miyo lam tendo acá nu accíl de, accú ammiye go faida faiyere, yaci, yaci ke yadi. Acá nu accíl de endilla, mani faida faiye. Acá nu accíl de endilla faida faiye. Nati edde dadi. Endilla bala manuccúare lot faiyere, acá nu accíl de edde ki faiye? Faida faiye. Yiáñrattu kassé furaiye, ebela ki ói zaiyum, ebela sobok mazé zaiyum goi. Nei, za daga bumbi. Añára mani fissare hoiyó, aoba sabai miya go febba. Hode uottún asé de, hode sabai koro, hode foriyere. Kessé adipe miya go leilaba. Hode kessé, hode manire, hode takid goro, exercise goro, lejing goro. Te añára yar agottú kessé fori félaiyi, ebela ki ói zaiyum, kessé fora no foribo. Seya pe pya di go, endilla mackore fore de, te cadua, bala gori funiyere, na thomba. Funo. Monozuk diyere funo. Eçe ekkán saba dahá zade, mani hálot ekkán no dahá zar, eçe manúic dahá zar, ar kulor uore uggúa manúic dahá zar. Toóu dhakottún fara dahá zar, zadi dahá zar. Te añára yián fori sailé ot faiyum. Fori sai nisottú. Yue kundi na u. Yue, yue hode maincé futu biyari hoó, kintu futu biyari no, kimoti jinis ola. Emmotole híra juhar. Kung, kung mani mal, di mani sodor, na u mani dujon. Emmotole híra juhar bese de, endilla duwa sodor. Gundar mani óbode, híra juhar bese de endilla uggúa kimoti jinis bese de, endilla duwa sodor. Luwe le bida waka, seita kondo yue kundi ni. Seita mo kondo yue kundi do di. Miye da ku go atu ta gua ku yue, miu ta miu na yue yon ja ya. Seita mo kondo yue kundi ga. Chega tua ye yau na i. Añára bala manire saiyum. Luwe le bida waka. Guzori giyé de thaimor mazé. Seita kondo yue kundi ne. Mani da, sei mani dil to. Bala dil asé de. Endilla kimoti. Híra juhar bese de endilla sodor. Uggúa endilla sodor. Ar uggúa ze seita mo kondo yue kundi do di. Endilla bala dil no ói de endilla dil hóraf asé de endilla uggúa sodor. Do di, do di mani dunuware buzáiye de. Dunuwa sodor, dunuware buzáiye de. Miyai takku gu, miyai mani hal, takku mani ekkán. Miyai takku gu, ekkán hálore, atu togua ku ye, ku mani faron. Ekku fáñti faraiyere, miu ta miu nai. Ek tonottún arek tonor mazé yue yon jaya. Besibálla bóliyore, híra, juhar, kimoti jinis ín besibálla bóliyore. Seita mo kondo yue kundi ga. Bala dil no ói de íba, háraf dil asé de manúic íba, sodor íba. Chega yon yue, agottún chega tua ye, agottún zaiyere. Yau nai, ki goijjé bóle beci. Abar sai, guzori giyé de thaimor mazé bala dil ola uggúa, híra juhar bese de uggúa sodor, Ar uggúa bála dil noó de, háraf dil asé de, endilla uggúa códor. Dunúzon bóle ekku fúañti ekkán hálore ekku fúañti faráiyeré, ekkán cóorór thoónor mazé góliyeré. Yuéyon zaya, endilla kimoti jiníc, híra juhárin besiyeré. Séita mokóndo, endilla bála dil noó de, háraf dil zibá asé, códor íba, agottú zaiyeré ki goijjé bóle, beccé. Híra juhárinoré bóle kimoti jinícoré ki goijjé, beccé. Ebala nisor sabáikoré saiyúm. Thu miyú nai. Saáñye toado, saáñye toado. Thu miyú nai. E thoón yíanor mazé, cóor yíanor mazé. Saáñye toado. Endilla gorif óiye de. Endilla gorif óiye de. Tuthé amiyú annu. Tuthé mani dhoóñr maincóre. Dhoóñr maincóre. Ki bóli hoó, tuthé amiyú annu. Dhoóñr maincór hándan, dhoóñr maincór guccí, endilla yó hoóit faribá. Miya búa naiyó dhódi, nati edde bóle, dadi, dunúzone bóle. Cúde dua, cúde dua mani eçé kassammá de yar age hoiyí mobri zunzom. Mani furaiya nái. Emmotore añára yiáñttu goriforé dórit farim. Cúde dua, gorif óiyeré, saáto netan zaya yí, ítara bóle ki goittó, háito bóle. Tuthé ji lata ga, endilla dhoóñr manúic accíl de thaimor mazé, cekúa ji tákku ji, uggúa bóle cúnar bóle, cúnar bóle uggúa bóle hoddá yó hoóit faribá, ar uggúa bóle yáte golóco hoóit faribá, zattú ziyán bála lage yían hoóit faribá. Cekúa ji tákku ji, uggúa cúnar hoddá, uccu, ucca nai tháro, endilla siñúr bútore, motkar bútore rakíyeré táigiyoi de, motkar bútore táki giyoi de. Attún assúe moiccí, attún assúe moiccí, endilla estemal gorá no za de. Cami, cami dinang, endilla deri foijjonto óigiyoi de. Aññú accé théliya cíi, endilla bóle ki aigiyoi, gafe aigiyoi, búra forigiyoi bóle. Siñúr bútore bóle hoddá wá tákiyeré bóle bicí deri foijjonto bóle estemal gorá zehén no za, e cúnar hoddá íbar mazé ki aigiyoi, búra aigiyoi bóle, gafa aigiyoi. Thu zong, étolla bóliyeré, miye abúa naiyó di, nati edde bóle, dadi dunúzone. Cekúa faijjong, cekúa faijjong, étolla bóli cúnar giya wáloiyeré, hoddá wáloiyeré, mottí za, mottí zale, no siné bóle. Abar hoóisai, nisor sabákere thu miyú nai, e thoón yíanor mazé, zehén gorif óigiyoi de, dhoóñr maincór hándan, endilla nati edde dadi dunúzon bóle gorif óigiyoi de, endilla bóle gorif óigiyoi. Cúde zua mani gorif óizongói, gorif óiyeré, ítara bóle nati edde dadi dunúzon bóle háito, táito bóle, tákito bóle ekku fáti. Endilla dhoóñr maincór thaim accíl de, en thaimor mazé dhoóñr manúic óil de, en thaimor mazé, e uggúa bóle cúnar hoddá bóle, e siñúr bútore yáte motkar bútore táigiyoi. Íbaré bóle estemal gorá no za, ar bóle bicí deri foijjonto bóle táigiyoi. Íbar mazé aññú accé théliya cíi, íbar mazé ki aigiyoi bóle, gafa aigiyoi, búra aigiyoi. Thu zong, étolla bóliyeré, miye abúa naiyó dhódi, nati edde dadi dunúzone bóle, cekúa faijjong, ce cúnar hoddá wáre loiyeré, mottí zale, ki goré bóle no siné. Aziya, yó kunzi naur part 1 tuli felaiyí, kessá loiyeré dó part 1 tuli felaiyí, foroborti part 2 tuliyum bóli acá gorír. Onorá cúndor goríyeré no thaniyeré saibá bóli acá gorír. E sobok foittí yó saití yó bicí ki lage, kisságan bicí bóle bála lage, gom lage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.